jala horas dia mau bonah suhuton. Disoro rohamu bonah suhut. Pada foto kami ima pergoci muna di napasahaton. Pinggan nahot na bersihon boras parbuipir. Asa firmen na poki bahul-bahul may pasaloman. Pirma tututon di dihamu jala jom-jom makka pangomoan. Matutuan. Song-songi dohot tebat tiar. Asa tiar matutujulu tiar manak tujai. Opya mang. Matutuan. Dinarohamu man dapat tokai pasahaton pinggan nahoton. Manukum mahami tohamu. Dia do lak-lakna, dia do nokna. Dia do hatana las dia ridokna. Takas mau bonah suhuton merbuah-buah. Mau lihat ma abang pada nami di salah suku muna. Ima dinang wajalo pasu-pasu pada ngasaripeon. Anak dohot parumen nami. Sia joron itu hani marhite na posonai. Alani babang pangilohok kami. Asa mangido mahami Tuhan pada nami. Asa makira sana daw majoy sana jonok marhite ulon nami sadarion. Asa nghatanya beto tua. Lala lak na huru-huru kan na toba. Dara ko na warung-warung untuk sudah kan bagodang merlas ni roha. Jadi ima bagian nami memang Tuhan perkosinan. Gabi matutu jala horas. Ima bobo muna bobo gabi jala bobo silas ni roha do hape. Ope amang songon hatan ni tutu madohonon nami. Asabo nenek kulima di dolok ni sitapongan. Di ulau sadario. Roma tutu dia mukanauli jalan jomuk mak kapasamotan. Matutuan. Dinaong mamuk kapardong saripeon ima sadaya nak komuna. Son hatan ni tutu dohonon nami. Dua lak maina tuwa sikoru di dolok ni purbatua. Dinaong mamuk kapardong persaripeon ima sadaya nak komuna. Duan anak may tuwa boru jalarongan na may sorma tua. Matutuan. Asa songkok misi buruk songkok may tuhugoti. Horas mamut tasudo ina tasuhut songsongoni mahami pergoci. Noeng dihanggiu dulit tado. Jadi ararong do padohani. Dihita marga si hobbing sio poparan ne si hobbing sio patama. Pangidoan ne hasugutota. Asara pak dohita urur si hobbing sio patama. Boru dohot bere ibe bere. Inaroku ba Roma hita son. So ni mana orang padohan ni batu amuna akator dong kami maulate. Jadi kita suhu bona-bona asa berpugunya lama mbah kita persioli. Suhu bona-bona mereka beban pengantin dohot anak nami dohot parumen nami. Ala nong sikop anak nami dohot parumen nami. Mula sa joron itu hani majalo pamasumasuon parubagason. Jadi abang pada nami dinalao mabuat tuan digodang mahami. Di pogun alaman nomor sangat nomor 2. Di tongat-tongat tak. Abang pada nami. Gabi ama. Nalaw mabuat tuan digodang mahami di arun nauli di arinanin ganon. Ima di sialan nama jalo pasu-pasu parang asaripeon. Anak do parumen nami. Sia joron itu hani marhite naposona. Dison pasaton nami tuhamu pada nami. Napurat tiar do aru bebir do ringi suara di atas pinggan dahot. Asa nabang ido madamang. Tuba dia ni na mengajari damang. Gabi ama. Asa tinggi begion uning-uning kami. Jala majauh sana jorok makira sana do. Om mamang kuasa tami song sa tinami tuang. Gabi matutu jala horas dia mau bonah suhuton. Disoro rohamu bonah suhut. Pada foto kami ima pergoci muna di napasahaton. Pinggan nahot na bersihon boras parbuipir. Asa firmen na poki bahul-bahul may pasaloman. Pirma tututon di dihamu jala jomuk makka pangomoan. Matutuan. Song-songi dohot tebat tiar. Asa tiar matutujulu tiar manang tujai. Opya mang. Matutuan. Dinarohamu man dapat tokai pasahaton pinggan nahoton. Manukum mahami tohamu. Dia do lak-lakna dia do nokna.
dia do hatana los dia ridok na takas mau bona sutu merbuah-buah. Mau lihat ma abang pada nami di salah suku muna. Ima dinang wajalo pasu-pasu pada serpeon. Anak dohot parumain nami. Sia joron itu hani marhite na posonai. Alani babang pangidohok kami. Asa mangido mahami Tuhan pada nami. Asa makira sana daw majoy sa jonok marhite ulon nami sa darion. Asa ng hatanya beto tua. Lala Silak na huru-huru kan na toba. Dada ko na marung sudah kan magodang marlas ni roha. Jadi ima bagian na memang tuang perkosinan. Gabi matutu jala horas. Ima bobo muna bobo gabi jala bobo silas ni roha do hape. Ope amang songon hatan ni tutu madohonon nami. Asabo nenek bulima di dolok ni sitapongan. Diulau sadario. Roma tutu dia mukanauli jalan jomuk mak kapasamotan. Matutu amang. Dinaong mamukka pardong saripeon masada anak komuna son hatan itu tua dohonon nami tua lak maina tua sikoru di dolok di purbatua dinaong mamukka pardong persaripeon masada anak komuna tuan anak mai tua boru jalan rongan nami sak sormatua Matutu amang. asa songkok misi buruk songkok mai togoti horas mamut tasuk do ina tasuhut songoni mahami pergoci Matutu. pertikian opi pasat time atau amu bona suhuton Mau lihat ma di hamu parmusik nami. Mamang pada nami nunga de damang be godang mulai baik alu damang majo dure bata ama anak dohotot di berbadia mau lihat ya mamang alu damang be hude batas tulus sadai ala na bonar do de bata do tot di berbadia baik damang majo alu damang turaja na bonari. Mau lihat mamang nunga dia lulu damang betu raja na bolar alu damang majo tu raja na lihat na lulu mau lihat mamang pandai nami nunga dia lulu damang be tu raja dia na lulu baik damang majo godang sobai asamar sobahami damang nang nang na lihat na lodo di matani ulau no. Dabang biamang godang soba baik dabang mau jamu saya godang lihat asal lihat penggawean lihat persorasan pinitan ulah sadario
suhu bona-bona. Hubasa hatami me barjolo. Barjolo bolo ban mamula si somba hita marmeme. Ano baru renta. Kapake waktu. Masih ada sudah tapi takut dangta. Dihamu bandu parusin nami. Dinalao barjolo bolo ban mahami akan mahawarangi. Terluboi masuk bona-bona. Marga nababan. Alani abang disomba hamilas marmeme. Baik dalam majogodang nahu batu sih. bona-bona marga na beban tarlumoy mo deho ang giyaman yanto do yang giboru do anak ni baru parumen niba tung songon ipe naboy tarpatupahami songon mangolop ponak kanauli mangolop ponak denggani las marohamuna asar koron nami masong di nomor 2 titin di Eropa hudung les di rumah oti susadia naboy terbaik kami songon mangolopi menauli kana denggani las marohamuna. Jadi tersongoni pak, sadahatan apa kita sih? Pesahot terbetuamu? Pertikan orang bahasa kami mak, tuamu dengan tubuh nami, peparno putar tugas shopping. Jadi mau datang mak, jadi songoni manuwa yang dipungata, ala hasuhuton pasahaton, tu peparan ni si hobbing si opatama.
boru bere bebere tung nasongoni pe di perjongjong tadi bagasa tikyon uli marwata nuaing pe asa tetap baik tangannya amani Anton diaka ulauron ba dosroha ba rapari pamahita benar roko asal kita magodak tate jadi sokoni mari hamuna buru nami bere bebere molo penuhaing nuhami tua lua ulamuna salhutna molo hataon hatani siop tamano molo pe hami nuhaing na parjolo diakka siop tama ba molo pe na parpuri hamu buru nami bere bebere nami uliru hamu ate pasatabi nok kata itu hamu gabe horas jadi sokoni ma pargosi nami di bagasa tikyon di hami nama warangki nang Roma ami molo pe nang sokot dia diakka pabahonan nami diakka ulaun naulion naringganon bapak majo godang nauli naraho si totoran nami sokoni ma nuai padoan nami tu amu pargosi nami gawe horas jadi mau lihat mak dari sokoni manung aing mulu siak kami di kami nama ramarangki siobik sopatama ayo uli marwamu teh gawe horas jadi sokoni mah di kamu na baru amang baru parjongjong mutikyon ala nungan nania leleng na ibay pardumono kira sosongoy ada pesongonon pardiding na alay hurang otik parhurang na basahira na sektor masih takut jalwa kamu setabi dah karaja nami jadi mau lihat maraja nami di partikianon di nong pinasahak mutu hami aka geleng muna raja nami di haroro nami di tikyon siya nakaburu muna bere beberemu pabuahol las ni roha nami do di nadoho do hami marlas ni roha di naong ro ima na tulang nami na poso tangyang nami to amat taribata ang giat magabe rumah tangga las ni roha na sida di jolo ni debata tongon ni manang diaka jolo ni hamu raja ni hula-hula namin ang salhut na hita sayang giat ma tuhat tanama masuk-masuk pardong astaripion na sida asa situ buah anak situ bor na sida tuha katiki na manghyuti raja nami di haroro nami di kiosongon mangulupod dohon buat las ni roha nami anggo di haroro nami raja nami dakar hatahok kami atak kasto di boto hamu manang nasongon dia hamu di hami ak kapargelengemu alay dohono nami masongon hatani nama tua raja nami dang sudah inna pudung nang sosako gabi palia dang sudah akaruhut ni paruhuman hupas hatami molo petung dia kapabahenan nami na susadia raja nami molo tung holat tangan marsoba benon na boy husiuk kami hamu akka raja nami las marohamuna di nama jalo harro nami songon imajo jadi amang parmusik nami neng Roma hami mangolopon ulaon nauli, ulaon nadenggan, ima dinang hot, mardong asaribe, dirajani hula-hula nami, di lain nami, di sod, di parroni na tulang nami na poso.
Asa baik damang ma godang si tortoran nami namar hadomuan tu godang soba-sobai. Baik damang. Gabi Ma. amang.
kagelengmu. Takas dohu ilalahami raja nami di pabahenan nami. Molo petung songoni raja nami di haroro nami romat dapotok kamu. Palias may molotung adong dihami diakan yang niroha. Ale molotung diholi dihami yak kageleng mot palilengan langom may tujulan niya narion. Raja nami dohonon nami masongon hatani nama tua. Asa titit dinatino pagolang-golang doya pangarahuna. Molotung songoni piak ka raja nami na boy hubay kami yak kageleng monon yak kabeberemu dohot akaborumu. Asimat tong rohani amat taribata di tangyang nami. Say marlipa gadda madihamu na pasu-pasuan na dihamu saluhut na raja ni hula-hula nami. Songoni maraja nami siyak kami pargeleng muna. Molotung adong dapet taboran ni dihamu pariban nami hatau pinasahat. Asaway tada tulangod jo hami. Akageleng na nadong di pardonguanon. Ay tada balay mana nga mulay na kutada ya. Patumpahami. Jadi maulate madipungan na markas ni Roha. Jadi maulaw tulang unga marudutuduk be. Sa silebe pe unga hula-hulaku. Jadi omakku baru na bebed do. Jadi maulate maula niyon nunga behita marsidok ko na diakka ulaw tulang. Om malelekku di pardonguan om memang. Ira agak maul do na bebenon. Akka si hobi si pito do. Siapa amak do? Iya. Siapa amak. Nagodang, alay mo lomarga na bebet ang tiga rohakku. Jadi maulate ma di Tuhan. Saya di pasal Tuhan ma, saya rumah tangga na baga ma. Tulakku na po sa soni botokku do edakku. Olak niyo tuduluan niyon. Hata ni Tuhan ma, na di garejay. Nagabe bohal di golumuna, di nama muka par rumah tangga diamu. Kalau tung pesongan itu lang. Ami akageleng muna rosya pardo mo sa lemar kelang. Marbuhabay no ma. Tulang, olak nyo tudulan nyo, saya dapat makaulaw na denggan. Ultima, di... Orang masuk nama dua, dohonon nami. Ala nong roham, kababuruan nami, ano bono bahami. Saunari pe, roma hami, mamahol-mohol hamu, kaboru were-were nami. Galang baru. Mauliata mga maruhat, alam mo ba si Roha? Dos maruhat ka? Jadi mauliata mga dituhat ka, ala naong takas sita bersiyalo-boloban. Asal konom ma, balitang babagawe, tumaras ito doan. Ala naong dos turuhat ka naman hulawaru, gawe bersiyalo-boloban. Amang permusing kami. Ala naong sipkop di hami yak ka naman hulawaru. Nama notor dibuat, membuat dari gondang nami. Asal bedawang ma, si Tio-Tio naik. Ay buat dinawan mula latio tuwai kuan ufatan bae masih dia las pero buat salah hula nami tulang nami si Mamora pangulian nami si Mamora bona tulang nami si Naga bona nari nami lubat taruan tulang dorawan nami tumayang. Suang songoni ma di bangulian ni hayu nang dohon. Si bolon dohot sebiring. Utahaya dohot setanggang. Asa roh hamu raja nami. Asa utang-utang hami hamu. Alai raja nami. Bersobah hamu dari 10 pesada sibat jujung. Asa siya waktu. Disibar rohuna raja nami. Sono majalah kami. Lau sisima sombor nami hamu. Ado kata nama dua nama dok. Dak sudah pur masakop kalia. Dak sudah ala soban ni berjalan. Marina susaria berapa kuliah hulana. Songoni mah pagi dua nami Tuhan saluna hula nami. Mau lihat mah. Ala naung laurona mah hula nami. Di saluhuna mah hula nami mah sator sa udijang sandia sa utoru. Asa beda bang majogodak panamon-moni. Ya bu corona.
rap udur hamu akara janami rapak dot akayana komunon laho mandakoton angborun am di bahasa seperti kenon mau lihat bohani hamu hangginami manuru Oh, mau lihat ya, Mak. Raja dulu. Jadi dia mau termusik nami. Ala nalaurona ma ula nami. Beda ma godang soba las godang soba. Dengar ba ula nami.
Balas maroha mo majaloy. Asi maroha ni Tuhan. Pirmain na puki, bahul-bahul pasalongan. Nung nga di jalo hamu, ijala sa atami, tutongan niya laman naman imon. Ijala mo rapil. Bapirma parto diyo muna. Dawat pa mo. So ni mamang baru, tuwa malotehok kami do di baga sa tikiyon. Kuberek kami do tulus ni roha mo na mga do pihami aka hula-hula muna sa luhut na. Ima di na masyado pa kita di so, di naman otoro. Tuksubado tangan muna. Mararupo kami, idu ada doho uhu. So na nidok muna nakiningan, tak sudah purung. Naksasakop balia. Moloy manang nabohape, ngago bayuhum. Sudi las roha nami. Majaloy non. Dangadong roha nami na berbagi-bagi. Jadi ope, kuberek kami do pabayna munay. So nidok ni hata ni dua-dua. Madawin na ibenge aharo, daka-daka. Gabe. Tino akada bu ebeng-ebeng. Jadi di bagasat tikiope soba munai moloparto dio nami marlas ni roha. Ala nungga di basa atau soba muna huhut merdonga kepeng ngalas roha nami. Asimatong roha ni Tuhan. Saya di pas-pas Tuhan mahu ma akana marah-maranggi. Matututulang. Saat isulu ma saat mahubortean. Nunga saat ulaunon marhite-hite pahopun namion do namion nang marumah tangga. Pese saat mahamona Tuhan ngulu saat upang gabian. Matututulang. Jadi songoni mapadohan nami taringot di boras pir. Dohot di haroro nami. Alay mangido mahami. Manang nabuhape asalas takas hutad dahami. O pahopun namion parum anak monodo parum memon inarohan nami manang nabuhape. Roro pehami jolo mamohol. Gawe tulang gawe. Kasongoni ma. Jadi ma inarohan nami ba atur hamu ma. Asa ate. Jadi terus tersongoni ma. ate tulang. Ados suruh ataka tulang nami sudah. Tarsongani ma, lauro akka hula-hulat na mamahol hita. Asa hujolo ma parumain doho anak nami. Kami pahopun nami on. Do ibebere nami on. Ba majo godak si tortoran nami na uli. Pahopun ni raja, anak ni raja, baru ni raja do pahopun nami on. Ba jolo sahala raja. Turpagajang manisi. Memang apa musik nami?
matong la situturo hanami di haroromuna di bahasa pertikianon anggia ma apetu waranami akameme na pinasahabuna tuhami akamurum terluwo anak nami do paruman nami asada botan cepalan na loba pahami di bersogot berita kawas-wasan muna dawatan inuman ay uturuan asada hono ma raja nami raja ni hula-hula nami ulos ni warubaho ma tinono rubang gawean harus pahami na kamarumuna majalo mememuna doa akabahol-pohol muna tuhipas na bahamu hula-hula nami na mangalian Gawe hajar horas ang baru. songo ni ba do rohak ko katuna pasatami memang ilu situtio pasatami tu hula-hula nami do situtio na Songo ni ma? gawe tu lah Gawe. Parmusit nami. hamuna hula-hula nami kan katu manggor Ami naing ngasal ko rombongan na sa Bapak Barat Bay ma. asa Roma ang mamang raja nami Tua. lungar ada di hami ngajalo hamuna di pogo ni alaban nami Bay ma si tio pas pasa matu asatan. Songon ni muse hula-hula nami manulang. Bona tulang bruto. Tulang rorobot si tumorang. Hula-hula marha marangi. Tulang na poso. Padang raja guguk. Idok roha si sada uduran mahita aka amanginang. Alang aro tersongon jojo ni raja ni pamurota. Jadi upang ido hami ma hata namyon hata sian Bapak Barat don. Upasata mi ma tulungan tubuh nami nah udah foto kami di hutan. Mau lihat eh? Molete, songonima dihita na marhamarangi. Pinoparnyo puta si Raja Naya Baton, terlumobi ma dihita na adong di kompleks aik na uli sekitar non. Boru bere bebere, sesuai jauh-jauh ni hanggita na sian Bapak Barat, asa mengarade hita. Yang pangsinan. Hita na marhamarangi na adong di kompleks aik na uli, boru bere bebere.
hamola teo kami di tua mata di bata di sela asidot holong ni rohana hipas dohami rosial luat nabi be satu tuang ani luat munon songoni nang hamuna dapot nami di tuson alani asa dohono masongoni dot nina tua-tua asa bulung ni opo pemain lame-lame tikurata bulung ni pinasa dau botar gotana disihi tatong namar nonang disido o putta de bata gabe jala horas ma amang boru raja nababan anak ni namora tari dado hinauli hinadenggan nadi tami-tami hamudo hami marhiti ogung saparangguan doh ning taganing namar ning alaniak kamang boru di kami dotong harbe pir harbe sati harbe bota-bota naso sadiai asa dohonon nami masongon di dok nina tua asa pir main napoki bahul-bahul mapas salongan pir matot dimuna saluhut namam boru nami margana baban tujulu nama akka dalan di pangamuan songon ima kamang boru dia kahuasi ni ima harbe pir na boy di pasahat tami tari dado idahan na tari dado na nyulahon na nung saat tami nakaning di harbangan ni hutamunaon rodo hamu marsoba tu hami marhitio ringgi sitio suara natino pania mata pamareta si palas rohani dak dana si paneak akula ni nama tua atau ngakawang boru hata ni nama tua nama dok dibuat ni natano liat odolan ni pinggap pasu las disomma hami marliat pasahatun akadalan di pasu-pasu marhiti mamohol hela nami do boru nai bua amang boru siswe tiki atau pajolo hamuma asa ini oh jalur siamuma oh gabe jala horas Jadi wonipe sobban yuhum nami tu hamuna maradopon hamuna hula-hula nami las marohani badamuna las rohani todimuna song sidok situ marohonon nami dan sudah pulung nampe sesakuk balia dan sudah pabenon nami nasusadia tu soni pakaraja nami las rohani badamuna las rohani todimuna sititik masih gopa golang-golang metong pangarahukna tu songoni pakara tulang nawasana tunang basa soba nami tu hamuna di bata metong namanggohi pasu-pasuna gabe majalah horas paju padopat di hora tupat di gajah turunan ni namora jalanak ni raja nama lomar roha hamuna margana maban hutu si poto hata tari dado di pangulahon muna di tami-tami hamudo hami marhiti ringgi situ suara natinopa ni mata pamareta alaniak kamang boru raja ni amang boru hata ni nama tua nama dokon binuat ni natano liat odolan di pinggap pasu di somma hami mangaliat huhut pasahato aka pol-pol nami marhiti akadalan di pasu-pasu mangarade amang boru nami terlumbubi ma boru nami dohot hela nami songoni ma pangiduan nami siat kami hasuhuto dos ruatate itu lemamu amang parmusit nami di partikian na ulina leheton dinaung majalo pamasu-masuan ima boru nami dohot hela namion las roha nami marhitehon ya kadenggan di basani debata tiur do saluhutna akka pardalanan nami dialani hami neng mamohol ma marhitehon dina marmeme hami tu hela nami dohot boru namion alani asabai ma godang na sapur marmeme
songonima dalam giap memenauli memenadenggani pamuhai ni akar rejeki di hamuna di rumah tangga muna tuk songoni pei na boy terpatu pahami dang nama kulit kami dia sia dongon ni tangan mabait tuis tu hamuna palias mayarong dua mata di bata asa pakyo muna may asim may tu sira tonggi matok tu gula manguluti akka hosa ni ngulu ni akka jolma nama na mangula songoni mahata na uli hata na dengga siak kami raja ni hula-hula muna marga tumangkor dohot tulang muna marga manulang songoni ma pangidon nami buah mangboru tasa tu sitiu tiu mate Iti medyo lusuju tulang. oga bijala oras Si melihat madi hamak katulang nami. Nang soalnya kena tulang nami sudah mati hamu rombongan nih hula-hula nami. Melihat muruk kau kami tu amat tadi bata. Alelek kamu do di hami vargeleng mula silas ni roha. Manupak amat tabe dari bata di hamuna. Tulang nami do na tulang nami. Nak terbalas sami noni akka tulang akka na tulang. Satu hat tambah dalam muna balas ni. Mar 5 hari di gadda. Tuhan muna akka tulang nami do na tulang nami. Song siduk situ merohonon nami tu maka tulang nami do na tulang nami. Toba ni siapa lo menutong na para sana ni liang-liang. Horas maham pergeleng muna nama jalo. Tuhipas na mahamuna hula-hula nami nama ngalea. matu Buti mami tulang, kamu memanis tulang. gabi majalah oras sama kamang borong ngamar sitari parak kita song ni mamang padde nami tinahuin na mual tio bina itu panuhatan las pina ujung may itu parboras-borasan bay mahasahatan bodak sa tio las padomu mado hasahatan asa margora hami hop partu hata parhorasan sama tu hamuna na tu panihuta Bangunan meja setok kinasa. Mangulo ba sa kita sa ipangulat Bangunan tika daw ang kerajaan setok. Adiyan na tu panihuta